Azul fell-awen, a widak i ɣ-d-ittwalin akk i ɣ-d-ismuzguten, anda tebɣu tiliwt, a wen-nini ansuf yis-wen ɣer tedwilin-agi-nneɣ umi nsemma Tudert-iw. Si tedwilin-agi-nneɣ ad nsel i waṭas n yilmeẓyen akked telmeẓyin i d-yusan si xilla n tmura. Ilmeẓyen akked telmeẓyin-agi-ni a ɣ-d-inin amek udan tudert-nsen, d acu i walan, d acu i ẓran. Akked diɣen yal yiwen deg-sen ad d-yebḍu yid-neɣ tirmit-ines, son expérience, ɣef wamek i t-id-yekkes Rebbi seg yir abrid, yerra-t-id ɣer ubrid n tidet. Acku d tidet i yessufuɣen ar tlelli, win i yebɣan ad yidir si tlelli, yissin tidet. Azul fell-ak a Karim. Azul, Samir, azul fell-awen i yal yiwen i d-ittwalin akka tura. Nuɣal-d i tikkelt nniḍen i wakken ad d-nawi akka din gma-tneɣ Samir aṭas n cchadat i d-yusan si ddunit merra i wakken ad ɣ-d-fken d acu ɛacen, d acu, amek tbeddel tudert-nsen. Ass-agi nesɛa daɣen gma-tneɣ nniḍen ɣef ad nehder, dɣa nezmer ad t-id-nwali daɣen. Ya, si tedwilt-agi ad nmeslay ɣef yiwen n ulemẓi. Ilemẓi-agi a ɣ-d-yemmeslay ɣef wamek i yuder tudert-is, acu i yexdem Rebbi si tudert-is. Isem ilemẓi-agi-ni Henrik i s-qqaren, yusa-d si tmurt umi qqaren timura n wadda, les Pays-Bas. Timura n wadda diɣen qqaren-asent la Hollande, s teqbaylit Hollande. Hollande-agi tezga-d si Tuṛuft Ugafa, l'Europe du Nord. Hollande-agi tesɛa tilisa d Belgique akked Lalman, s tefransist l'Allemagne. Akk tamurt-agi d tamurt yelhan aṭas, d tamurt d luḍa kan ara tettwaliḍ, tɛum tzegzut si tmurt-agi-ni, lakk d tamurt n waman. Tamurt-agi d tamurt i yeddan aṭas ar zdat, d tamurt i yettusneflin aṭas, i yedivlupin aṭas. Tamurt-agi, akken walaɣ, d tamurt n tlelli, d tamurt i yettqadaren izerfan n umdan, d tamurt anda ara iḥuss umdan, ara iḥulfu umdan, yesɛa izerfan-is, yesɛa, d amdan i yella. Akk diɣen, tamurt-agi-ni d tamurt ufermaj, imdanen n umaḍal merra slan ɣef Hollande, d tamurt ufermaj, lakk d tamurt n tessirin n waḍu, d tamurt ijeǧǧigen, d tamurt anda ɛummen aṭas waman, lakk d tamurt diɣen imdanen akk s iviluten i leḥḥun. S tidet, akkagi ad nwali dɣa gma-tneɣ Henrik-agi, aṭas n lecɣal ɣef i d-ihder ɣef tmurt-is, ama ad d-tiniḍ yefreḥ s tmurt-is, axaṭer d tamurt yesɛan aṭas n lerẓaq, d tamurt yesɛan aṭas la technologie, yesɛan, ama ad d-tiniḍ tqeddmen s waṭas deg wannect-agi. Dɣa d ayen yessefraḥen ma twalaḍ yiwen akkagi yefreḥ s tmurt-is, axaṭer tefka-d ayen yelhan, tesɛac agdud-is. Évidemment, d agdud-is, axaṭer d agdud ixeddmen, d win yettaken aṭas lqima i lxedma. Illa wayagi, Ihulandiyen d ixeddamen, xeddmen, lakk d imekdiyen i llan, fidèles i llan, ma tenniḍ-as i Uhulandi, xedmeɣ aṭas d Ihulandiyen, ma tenniḍ-as xdem-iyi-d ayagi, din kan ad k-id-yexdem. D ayen yessewhamen. Lakk diɣen tikwal qqareɣ-as, ayɣer i ddan aṭas ar zdat? Ayɣer i ddan aṭas ar zdat? Xaṭer yal tamurt ara kecmeɣ, seqsayeɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer, bɣiɣ ad ẓreɣ acu i iḍerrun si tmurt-nni, bɣiɣ ad issineɣ amezruy-nsen. Ufiɣ-d tamurt-agi n Hollande, neɣ tamurt-agi umi qqaren timura n wadda, les Pays-Bas, lsas-nsent yekka-d seg wawal n Yillu. Yella yiwen n wergaz i d-yekkren, qqaren-as, widak, ma llan kra inelmaden neɣ imusnawen yesɛa, bɣan ad nadin ayagi-ni, bɣan ad nadin, zemren ad nadin ɣef yiwen umusnaw imi qqaren Abraham Kuyper. Abraham Kuyper-agi d argaz i d-yekkren d amasiḥi, yenna-yas ilaq ad ikkes l'injustice-agi, ad ikkes lbaṭel i yellan si tmurt-nneɣ. Lakk diɣen imdanen ḥemmlen-t merra, fernen-t, vuṭan fell-as, yeqqel netta d aneɣlaf amezwaru, le premier ministre, dɣa dinna tbeddel la constitution, dinna yexdem akk ayen yessewhamen. Lakk diɣen Abraham Kuyper-agi d amusnaw ameqqran, d t-id-yesnulfan tasdawit tilellit, l'université libre seg Amsterdam. Ar tura d tasdawit meqqren dagi deg Amsterdam. S tidet daɣen, di tmurt-agi, la Hollande, nezmer ad naf aṭas n lecɣal igerrzen, ama dɣa ma ad naf la tolérance, aṭas, d tamurt anda sɛan aṭas la tolérance, chaque yiwen, yal yiwen d acu yettxemmim, lɛibad ttemqadaren bugar-asen ɣef wayen yettxemmim wayeḍ, neɣ ɣef wayen yebɣa ad yexdem wayeḍ, ur xeddmen ara leḥbus gar-asen, i wakken nekkini ur k-yeɛǧib ara acu txedmeḍ, ad k-rẓeɣ, neɣ ad k-xedmeɣ ayen n diri. Dɣa ayagi d ayen igerrzen, ma nwala gma-tneɣ Henrik-agi, ḥkayen-aɣ-d ɣef annect-agi, dɣa ma tebɣiḍ nezmer ad t-id-nwali. Ad nwali ciṭṭaḥ uqbel ad nkemmel ɣef acu. Ya, nezmer ad nɛeddi kan ad nwali. Ad nwali. Acu akka ara ɣ-d-yini Henrik. Aya ad t-id-nesken, après ad d-nuɣal. Nekk isem-iw Henry, kkiɣ-d si tmurt n la Hollande, tamurt n les Pays-Bas. U tamurt-agi tezga-d di l'Europe, d tamurt i imecṭuḥen mliḥ, u ttɛiciɣ di tlemmast-ines. Sɛiɣ 27 n yiseggasen di leɛmer-iw. Aseggas-agi i iɛeddan, ruḥeɣ ẓureɣ-d aṭas n tmura. Ameɛna, s ṣṣeḥ kan ad wen-d-iniɣ, d la Hollande i d axxam-iw. Tamurt-agi, la Hollande, d tamurt iṣubben mliḥ, d tamurt plat, teqɛed. Imi daɣen d tamurt yettwassnen, imi teqɛed mliḥ, d tamurt yurganizin. Tikwal ttefcaleɣ deg-s, ayɣer? Axaṭer kulci iqɛed, kulci zeddig, yeɛni kulci deg umkan-is. Akken teẓram, ahat nnefs n imezdaɣ n tmurt-agi tezga-d seddaw n lebḥer. Bac ad neswesseɛ tamurt n la Hollande, d acu nexdem? Nekkes-d akal di lebḥer, i wakken ad nebnu deg-s, neɣ ad nezdeɣ deg-s. Ayɣer? Axaṭer tamurt-nneɣ temecṭuḥ mliḥ, u xilla i izedɣen deg-s. Zedɣen azal n 16 imelyunen sdaxel umkan imecṭuḥen mliḥ. Daymi i d-nekkes akal-nni di lebḥer, u neswesseɛ yis la Hollande. Deg yiwet n lǧiha, ḥemmleɣ mliḥ tamurt-iw, ttḥussuɣ, yeɛni, ulac d acu i yi-yaɣen, ulac d acu i yi-ixuṣṣen di tmurt-iw. Ameɛna di lǧiha nniḍen, tezmer ad k-tawi sdaxel n tudert yeččuren d ssɛaya. Yeɛni, d tudert anda tettwaliḍ kan ɣef ssɛaya. Di tmurt-iw, tzemreḍ ad d-tawiḍ ayen i k-yehwan, ayen i k-iɛeǧben. Ma yella tesɛiḍ axeddim, u ma yella tesɛiḍ axeddim, tesɛiḍ iṣurdiyen, u ma yella tesɛiḍ iṣurdiyen, ad d-taɣeḍ ayen i k-yehwan. Daymi wen-d-qqareɣ, ayagi yezmer ad yili d aɛewwiq di ddunit-nwen, yeɛni dinna i tzemreḍ ad teɣliḍ di ddunit-nni kan n ssɛaya, anda ayen yakk tettḥewwiseḍ ad txedmeḍ bac kan ad tesɛuḍ iṣurdiyen. Yeɛni d ayagi i ttwaliɣ d aɣbel d ameqqran di tmurt n la Hollande, anda lɣaci ttnaɣen ɣef iṣurdiyen. Ayɣer? Axaṭer tamurt-iw d tamurt irebḥen mliḥ mliḥ, u lɣaci-ines ttxemmimen ad d-aɣen ayen i sen-ihwan. U tikwal annect-agi, yeɛni d lḥaǧa i izemren ad k-issenṭer. Di tmurt n la Hollande, ilaq ad tesɛuḍ lxedma, ilaq ad txedmeḍ mliḥ mliḥ. Lxedma tewɛer mliḥ di la Hollande, axaṭer lɣaci qqaren-as ad nruḥ kan ar dihin, ad nuɣal ad nerbeḥ. Ma d-taseḍ ar dagi, ilaq-ak ad txedmeḍ akken ilaq lḥal. Ma yella yiwen ixeddem xilla, ilaq-ak daɣen keččini ad txedmeḍ xilla, i wakken-nni ad d-tezgiḍ kif kif akid-s. Nekkini d amasiḥi, ttamneɣ belli ur tezmireḍ ara ad d-taɣeḍ kullec. S lxuṣuṣ ma yella tkecmeḍ di ddunit-nni n ssɛaya, u ma tkecmeḍ di ddunit-nni n ssɛaya, dinna ur tettekleḍ ara ɣef Sidi Ṛebbi. U nekkini ttamneɣ ilaq ad tettekleḍ ɣef Ṛebbi di mkul lḥaǧa ara txedmeḍ. Axaṭer yakk ssɛaya i ɣ-d-ittunefken tekka-d sɣur Sidi Ṛebbi, tekka-d d tukci n Ṛebbi. Tikwal ad nettxemmim ma yella nexdem xilla, ad d-nawi xilla iṣurdiyen. Ameɛna daɣen annect-nni yezmer ad k-yerr d lɛebd iḥwaǧen ara Ṛebbi. Axaṭer teqqareḍ-as nekkini zemreɣ ad xedmeɣ kullec s ifassen-iw, s yiman-iw. Wayagi d-qqareɣ, ttwaliɣ-t mliḥ di tmurt-iw. Ruḥeɣ ɣer tmurt n Brizil, anda d-sɛeddaɣ cehrayen. Xedmeɣ akked igerdan i yettɛicin di berra. Walaɣ-d yeɛni tamɛict dinna, d tamɛict iweɛren mliḥ mliḥ. Walaɣ-d lecɣal i yi-swehmen, walaɣ igerdan i yesɛan 6 snin, 7 snin, ttɛicin di berra. Igerdan-agi-nni xeddmen la drogue, tteswen la drogue, u llan daɣen kra igerdan d imtukar, ttruḥun ttakren i wakken ad d-awin ayen ara ččen, axaṭer ur sɛan ara swayes zemren ad ɛicen. Umi walaɣ annect-nni, d lḥaǧa igezmen ul-iw, U xemmemeɣ akked yiman-iw, ufiɣ-d, yeɛni ur nezmir ara ad d-nawi kullec s yiman-nneɣ. Ur nezmir ara ad nexdem kullec s ifassen-nneɣ. U fehmeɣ, yeɛni ilaq-aɣ ad nruḥ ɣer tmura nniḍen di ddunit merra i wakken ad nbeccer awal n Sidi Ṛebbi i lɣaci nniḍen yeḥwaǧen. Ad sen-neḥku ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ akked leḥmala-ines. U fehmeɣ daɣen belli mačči ad nettwali kan ayen i ɣ-inefɛen nekni, ameɛna ilaq ad nwali daɣen ayen ara inefɛen wiyaḍ. Ad nwali, yeɛni, ɣer lǧiha tayeffust, ɣer lǧiha tazelmaḍt, ayen i ḥwaǧen wiyaḍ, i wakken ad ten-nɛiwen. U mkul yiwen yesɛa la responsabilité amek ara iwali wiyaḍ, amek ara ten-iɛiwen, amek ara sen-ibeccer lexbar n lxir. Mačči tzemreḍ kan ad ten-tɛiwneḍ, meɛna daɣen tzemreḍ ad sen-tiniḍ amek zemren ad rren tudert-nsen ɣer wayen ilhan. Tzemreḍ ad sen-tiniḍ d acu i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tudert-ik, di tudert-nsen, d acu daɣen i yezmer ad yexdem di tudert-nsen ar zdat. Yeɛni, ur ttaǧǧa ara liman-nni tesɛiḍ i yiman-ik kan. Ameɛna s liman-nni-inek, efk-asen lmaḥibba n Lmasiḥ. Ma tebɣam ad d-truḥem ɣer la Hollande, ruḥet-d ɣer temdint n Den Haag, d la cité d tameqqrant, u d la cité taqdimt, u Den Haag d tamdint ur yesɛan ara le danger, u tzemreḍ ad truḥeḍ ɣer din, yeɛni tmeqqer, meɛna ur tesɛi ara le danger. U ma tẓurem tamdint-agi n Den Haag, si syenna tzemrem ad teẓrem amek tella la Hollande d iseggasen ɣer deffir. D ayen igerrzen aṭas ma tesleḍ i yiwen iḥemmel tamurt-is, yettcekkar-itt-id, yenna-d dakken tamurt-iw d tin i d-yettaken aṭas i ugdud-is, axaṭer évidemment, mačči d tamurt i d-yettaken, ma nwala tamurt n Leqbayel neɣ tamurt n Lezzayer, d tamurt igerrzen s waṭas deg wayen, deg idurar-is neɣ di lewḍa-ines, deg waṭas n lecɣal i d-tettak, meɛna ilaq-aɣ, d ayen ilaq, agdud-is ilaq ad tt-yexdem. Am tmura-agi n l'Europe, neɣ timura ugafa, n Marikan, neɣ anda tqeddment. Dɣa tura nekki, tura greɣ tamawt, a Karim. Akk imdanen i yeddan ar zdat, ilaq umdan ad iẓer ayɣer ddan ar zdat. Imdanen-nni ssnen tidet. Ma yessen umdan tidet, yessen abrid n Yillu, abrid n Ṛebbi, yessen, yeẓra d acu i yesɛan crise identitaire, ibedd ar yidles-ines, ibedd ar tmeslayt-ines. Axaṭer nekni s imasiḥiyen nettak azal ameqqran i tmeslayin, i yidelsan. Axaṭer asmi akka i d-yenna seg wawal-is Ṛebbi, asmi ara nruḥ ar yigenwan ɣur-s, yal agdud ad d-yas ɣur-s. Yal agdud ad d-yas ɣur-s. Ad s-hedren i Yillu s tmeslayt-nsen, s yidles-nsen. Ad tafeḍ Leqbayel ad necḍeḥ akken iceṭṭeḥ s Leqbayel. Amarikani ad d-iruḥ s yidles-ines. Lakk dinna tzemreḍ, nekk ḥemmleɣ Imarikaniyen, ḥemmleɣ, udreɣ aṭas i Tefriqt, si l'Afrique, ḥemmleɣ Ifriqiyen, ad ruḥeɣ ticki wala akken deg yigenwan ad azzleɣ ɣur-sen, ad ceḍḥeɣ yid-sen, ad hedreɣ tameslayt yid-sen. Ihi tura tameslayt neɣ idles i d-ifka Yillu d agerruj ameqqran i ɣ-d-ifka. Agerruj-agi ur ɣ-t-id-ifka ara kan i nekni. Ilaq agerruj-agi yellan deg-neɣ, ilaq ad t-ndivlupi, ilaq ad nbedd ɣur-s, i wakken kan ad nili d lbaraka i wiyaḍ. Xaṭer dagi ma nwala deg wawal n Ṛebbi, ad tafeḍ dakken yenna-k ilaq ad tiliḍ, ilaq ad tqebleḍ akken Ṛebbi i k-id-yefka. Yeqbel yefka-k-id d Samir, tekkreḍ di tmurt n Leqbayel, tɛaceḍ, tessneḍ taqbaylit, teɣriḍ ayen i k-d-yefka Ṛebbi ad teɣreḍ, neɣ theddreḍ s wayen i k-d-yefka Ṛebbi ad tqebleḍ, ilaq ad tqebleḍ s wayen akka, amek i k-d-yefka. Ilaq ad tiliḍ tferḥeḍ s wanect-nni, u Ṛebbi ad k-d-yefk tafud i wakken ad tkemmleḍ ar zdat. Ma tnekreḍ iman-ik s wayen ur telli, wacu telliḍ, ccɣel ama d-tiniḍ teffɣeḍ-d contre nature-inek. Amek ad d-tiniḍ s teqbaylit? Tqeddceḍ mgal agama-inek, mgal la nature-inek. Dɣa ayagi Ṛebbi yebɣa i wakken ad yili d acu i ɣ-d-yefka. Ki tenniḍ ad nuɣal tura ar Ihulandiyen, ẓran d acu-ten, beddlen tameslayt-nsen, beddlen tutlayt-nsen. Lakk diɣen aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n tɣawsiwin i sɛan deg yidles-nsen, généreux i llan. Ttaken-tent i wiyaḍ. Nnan-ak nettubarek, akk ad nbarken wiyaḍ. Tura, nmaqel kan ar uselkim-agi, ay ameddakel, d acu d nekkni i t-id-ixedmen. Safi imdanen-agi i yessexdmen tamusni-nsen, sqedcen idles-nsen, sqedcen akk ayen sɛan seg yidles-nsen, sqedcen akk ayen sɛan si la créativité-nsen, bac ad xedmen lḥaǧa s-tenfɛen akk imdanen. Imdanen merra. Akk Henrik yenna-yak yekker-d si tmurt, n Hollande, d tamurt akken d-nniɣ, d tamurt yeddan aṭas ar zdat, lakk tamurt-agi tesɛa aswir n tudert, le niveau de vie ɛlayen aṭas, gar yiwen n uswir n tudert ɛlayen aṭas deg umaḍal, widak i yettnadin neɣ inelmaden qui s'intéressent akk acu i iḍerrun si tmura, zemren ad ruḥen ar wesmel, le site n tmura yedduklen, les Nations Unies, zemren ad maqlen ɣef l'indice de développement humain. Dɣa lukan ad nwali gma-tneɣ Hendrik yehder-d aṭas aussi, xaṭer tamurt-is tesɛa lerẓaq, terbeḥ, ma ad d-iniḍ. Ameɛna netta yebɣa ad iruḥ ar yegduden nniḍen, akken d-nenna déjà uqbel, nenna-d belli Ihulandiyen ḥemmlen ad ruḥen ar yegduden nniḍen, i wakken ad ten-id-découvrin, d acu-ten, i wakken ad ḥfiḍen aṭas lecɣal ar ɣur-sen, i wakken daɣen nutni ad awin ayen ssnen i yegduden-agi-nni. Dɣa gma-tneɣ Hendrik yenna-d d akken bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer tmurt nniḍen, i wakken ad ẓreɣ agdud nniḍen amek ttɛicin. Iruḥ ar Brazil, yeqqim dinna, yeqqim sin wagguren dinna, Brazil, yeqdec d yimdanen dinna. Mi uqbel ad yesɛu akka ul ɣef yiɣlanen, ɣef les nations, ɣef yimdanen, umaḍal merra, ibeddel Yillu tudert-ines. Yenna-ak kkreɣ-d si Hollande, si la Hollande, yenna-ak ila ayen tebɣiḍ yella. Tzemreḍ ad tesɛuḍ akk, ma txeddmeḍ aṭas n leḥwayeǧ i tzemreḍ ad tesɛuḍ. Mi yenna-ak ihi tura ma yekcem kan deg yiwen akk leḥwayeǧ-agi n matérialisme, efk-iyi-d kan, efk-iyi-d kan, amdan égoïste i yella. Ayen yesɛa akin idus. Ila yiwen yesɛa d imelyan kan akken n dollar. Nnan-as acḥal n yidrimen i tebɣiḍ ad tesɛuḍ? Nnan-as yiwen umelyun kan nniḍen dayen. Am yesɛa amelyun yebɣa ad yesɛu wayeḍ. Akken, akken. Ṣafi ihi, ma yeṭṭafar kan bnadem, yella c'est un matérialiste, ad yuɣal égoïste, ad yuɣal d amdan n diri, ad yettxemmim kan iman-is, yezmer ad yekcem si la corruption, yezmer ad yekcem seg waṭas n wayen n diri. Ɣef waya ilaq umdan ad yeṭṭef seg Yillu, ad yili as-yini a Yillu seg-k i ttekleɣ. Ttekleɣ ara seg yidrimen i sɛiɣ, ayen akk i sɛiɣ d kečč i yi-t-id-yefkan, kečč i yi-d-yefkan tazmert. Din i tettili lbaraka n Rebbi, axaṭer awal n Rebbi ihder-d aussi, yeqqar-d, yenna-d amdan ur yettɛici ara kan s uɣrum, ameɛna ad iɛic s wawal ad d-iffɣen deg yimi n Rebbi, deg yimi n Yillu, akken i d-teqqar Silina, ḥemmleɣ aṭas awal-agi n Yillu, deg yimi, deg wawal ad d-iffɣen deg yimi n Yillu. Ṣafi, amdan yeḥwaǧ ad yexdem, yeḥwaǧ ad iɛic, ad yečč aɣrum-is, ilaq ad yexdem yal ass i wakken ad yetqeddem deg wayen ixeddem. Ameɛna yeḥwaǧ awal n Rebbi i wakken ad t-iselḥu. I wakken ad t-iselḥu, xaṭer nekkni mebla Rebbi ulac d acu nezmer ad nexdem. Xaṭer nezmer ad nexdem leḥwayeǧ, nezmer ad nerbeḥ aṭas iṣurdiyen, ameɛna zemren ad aɣ-awin anda ar wayen n diri, anda ilaq ara. Xaṭer tura nekkini tikwal ttxemmimeɣ, nniɣ-as, anwa, anta i d la façon la plus intelligente ad yidir umdan tudert-is? Axaṭer bɣiɣ ad iliɣ d imegzi intelligent, d amegzu intelligent. Ufiɣ-d belli amdan ma yebɣa ad yili, ad yidir tudert i ilaqen, ilaq ad yidir s imenzayen, s les principes, s wazalen, s les valeurs yelhan i d-ittasen sɣur Yillu. Xaṭer ayenni-k, amdan ticki i yeḍfer abrid n Yillu, i yettidir s les principes yelhan, yettxemmim ara kan iman-is, ma ad ixemmem i wiyaḍ. Akken d-nniḍ, ɣef wayagi Henrik iruḥ ar Brazil, ixeddem dinna d igerdan i gganen deg ubrid. Iqeddec, yettɛawan-iten, yettak-asen lmakla, sselmaden-ten. Yernu terra tmara. Terra tmara. Xaṭer netta yufa iman-is di tmurt-is, yesɛa kra n wayen ilaqen, kra n wayen yeḥwaǧ ad t-yesɛu. Ameɛna yesɛa Rebbi yefka-yas-d ar wul-is, yerra-yas-d ar wul-is, ilaq ad iruḥ ad iɛiwen. Xaṭer dagi ad d-naf belli Rebbi ayen i ɣ-d-yefka, ur ɣ-t-id-yefki ara kan i nekkni. Yefka-yaneɣ-t-id daɣen i wiyaḍ iḥwaǧen. Ass-agi ma sɛiɣ xeddmeɣ, sɛiɣ leḥwayeǧ zemreɣ s wayes ad ɛiwneɣ, Rebbi yenna-ak ilaq ad tɛiwneḍ, ilaq ad truḥeḍ ad tɛiwneḍ wid ur nesɛi ara, i wakken, axaṭer, i wakken ad k-iɛiwen, i wakken ad ibarek ayen akken txeddmeḍ daɣen. Yenna-d Henrik d ayen yelhan aṭas, yenna-ak tura ma yeqqim kan yiwen si tmurt-is, yesɛa kullec, imdanen nniḍen, aytmaten-nneɣ i yellan si tmura nniḍen ṭṭerren, iḥulfa am akken i yella acu i ixuṣṣen. Iruḥ s lekmal-is ar dinna i wakken ad iqdec d igerdan i Twalaḍ acu i d-yeḥka dɣa ɣef tmurt-agi n Brazil, ɣef igerdan-agi? Igerdan msakit gganen deg iberdan. Iruḥ, werǧin ruḥeɣ ɣer tmurt n Brazil, meɛna maca udareɣ si Tefriqt, walaɣ igerdan amek ttidiren si Tefriqt. Udareɣ aṭas si Tefriqt n wenẓul, Afrique du Sud. Dɣa d ayen yessewhamen, ihḍer-d ɣef igerdan ttessen la drogue, mačči d llesqa i ssefsayen, sserɣayen-tt, après ttfuḥuyen-tt, dɣa ttdrugin iman-nsen. Ttdrugin s llesqa, s l'alcool, s l'alcool, s l'alcool. Ad tt-sserɣen, ad ttfuḥun, ttdrugin s tinna. La ad twaliḍ amek reggwin msakit iman-nsen igerdan-nni, deg iberdan, mesxen, ḥafi. Amdan i yessen Illu, amdan i yeččuren d leḥmala n Ṛebbi, cekra iwatt akken ul-is ad imbiwel. I d-yenna Yillu deg wawal-is, ḥemmel gma-k akka tḥemmleḍ iman-ik. Sɛu lmeɛna-ines, sɛu la relation yelhan, assaɣ yelhan d gma-k. Lmeɛna-ines, budd-as ayen yelhan i gma-k. Lmeɛna-ines, xemmem-as ayen yelhan i gma-k, i umdan nniḍen. Mačči kan i gma-k, hḍer-d même ayen iɛeddan i gma-k, ama ad d-tiniḍ, même aberrani ar ɣur-k, ini-ak ilaq ad s-txedmeḍ ayen yelhan. Bɣiɣ ad d-iniɣ awal-agi, d acu i d-yenna Yillu, xemmem ayen yelhan i umdan nniḍen, gma-k d amdan nniḍen. Anwi d lǧar-ik d amdan nniḍen. Akka, amdan nniḍen, d aytmaten akk i nella, d arraw n Yillu akk i nella, d Ṛebbi akk i ɣ-d-ifkan. Ulac amdan i yugaren amdan nniḍen. Ihi wigi iqeddcen akkagi, d wigi d iẓawaliyen. Illu yenna-d deg wawal-is, ma tettakeḍ iẓawaliyen, am win ireṭṭlen i Ṛebbi. S tidet. Illu iḥemmel iẓawaliyen, iḥemmel igerdan-nni i gganen deg ubrid, leḥḥun ḥafi, ur sɛan ara imal, le futur. Mačči d lebɣi n Ṛebbi, imdanen ad ttidiren si tẓawalit. Ṛebbi ur yebɣi ara imdanen ad idiren si tẓawalit. Ilaq ad nẓer akken llan akk yimdanen. Ilaq ad d-taki la conscience-nneɣ. Ilaq ad nẓer, akka i d-yenna Henrik, ad nruḥ ar tmura ad nɛiwen wiyaḍ, widak i yesɛan ara ayen nesɛa. Amek ad nili d lbaraka. Ayagi, nezmer ad naf aṭas imasiḥiyen i yettruḥun akka tmura n ddunit i merra, anda lluẓen yimdanen, axaṭer twalaḍ tmura Tefriqt n wadda, neɣ Tefriqt akk s umata, ad tafeḍ aṭas n yimdanen msakit i ixuṣṣen, ulac aman, ulac lerẓaq, safi qqimen i laẓ. Aṭas imasiḥiyen ttruḥun ar dinna, ttɛawanen-ten, ttaken-asen acu ara ččen, xas, axaṭer ma twalaḍ di tmura ugafa, ad tafeḍ aṭas imdanen rebḥen, sɛan timura-agi akk am l'Europe, am Marikan, sɛan aṭas lerẓaq. Ttruḥun ar dinna, ttawin-asen lmakla, d ayen i yelhan s waṭas. Acu walaɣ a Karim, axaṭer akka d-nniɣ udareɣ si Tefriqt, d ayen akk yessewhamen. Ad twaliḍ annect n yimdanen i d-yettasen si Hollande, si la Hollande, si tmura nniḍen n Tuṛuft, si Temrikt, si Lustṛali, i yellan d imasiḥiyen, ttamnen s Yillu i yellan d leḥmala, s Yillu i iḥemmlen iẓawaliyen, i iḥemmlen akk imdanen, ad tafeḍ dinna. Ufiɣ-d imdanen, c'est des médecins, c'est des ingénieurs, d imdanen yeɣran aṭas, ǧǧan la carrière-nsen, wwin tilawin-nsen d igerdan-nsen, walaɣ-ten amek ttidiren. Ttidiren dinna, ulac la sécurité, tudert tuɛer, udaren dinna yid-sen, sacrifice, fkan aṭas n leḥwayeǧ i fkan, i sacrifice, i fkan d asfel, i wakken ad ilin d imdanen dinna. Axaṭer sfalsen, umnen imdanen-nni iẓawaliyen, iḥemmel-iten Ṛebbi. Umnen igerdan-nni i yettidiren deg iberdan, ulac ad ččen, ulac ur sɛan, ula d nutni sɛan azal, sɛan azal ameqqran. Ṛebbi iḥemmel-iten. Lukan Ṛebbi, les plans neɣ les projets, isenfaren i yesɛa ɣef tudert-nsen, d isenfaren yelhan aṭas. Lukan terna amdan yettuslunfa-d, yettuxleq-d ɣer tugna n Yillu, ɣer l'image de Dieu i d-yettwaxleq. Amdan i yuklal ara ad yidir akken i s-tiẓawalit, ulac acu ara yečč. Amdan i yuklal ara ad s-truḥ la dignité-ines, ad s-iruḥ l'honneur-ines. Amdan yuklal ad yidir s tlelli, ad yidir akken i ilaq. Lukan ad nuɣal ar gma-tneɣ Henrik, walaɣ amek i d-ihḍer, yenna-k d ayen i t-yennulen s waṭas wanect-agi. Asmi iruḥ ar tmurt n Brazil, yufa-d belli ayen akka ttɛicin di tmurt-nsen, sɛan aṭas n lerẓaq, sɛan lecɣal swayes ara ɛicen, meɛna mi ara iwali iẓawaliyen-nni msakit, yenna-yas ziɣ ddunit-agi ilaq-as ad tbeddel, ilaq-as ad tbeddel, u bac ad tbeddel, s Ṛebbi kan i tezmer ad tbeddel, xaṭer mi yenna Ṛebbi ul-ik, tzemreḍ ad truḥeḍ ad tɛawneḍ widak, tzemreḍ ad sen-tefkeḍ deg wayen tesɛiḍ, deg wayen i ten-ixuṣṣen. I netta tudert-is ma d-ihedder, d ayen i nuri nekkini, xaṭer ttwaliɣ Ṛebbi ibeddel ul-is, xaṭer yezmer ad iqqim di tmurt-is kan. Yenna-d diɣen yiwet, walaɣ-tt telha aṭas, aṭas n yimdanen i ẓriɣ imasiḥiyen i yettruḥun akka ar tmura-agi yellan d tiẓawaliyin, akken i k-ixeddmen. Cekk awḍen ar dinna, skan-asen leḥmala i yimdanen, qebblen-ten, ttqadaren-ten, qqaren-asen tesɛut azal ameqqran, ur ken-nif ara akken meqqer wazal-nwen ar ɣur Ṛebbi, meqqer wazal-nneɣ ula d nekni. Ulac azal n wemdan, la valeur n wemdan, akken i yella d amdan, i yugaren azal n wemdan nniḍen. Azal Umarikani i yugar azal n Waɛrab, neɣ Umaziɣ, neɣ Urumi, neɣ d arraw n Ṛebbi akk i nella, ulac azal n wemdan i yugaren azal n wemdan nniḍen. Akkagi i d-yenna Yillu. Ihi, amek i xeddmen? Ttɛawanen-ten amek ara développer. Ttaken-asen tamusni, sselmaden-ten. Lakk ttɛawanen-ten amek ad créer l'emploi, ad créer aqeddic, ad slunfun aqeddic si tudrin-nsen, neɣ anda i zedɣen akkagini. Xaṭer yella yiwen le proverbe chinois i d-iqqaren, tzemreḍ ad tefkeḍ i yiwen aslem, islem, ad t-teččeḍ yiwen wass. Maca, meɛna ma teslemdeḍ-t i wakken ad iṣegged, ad yidir tudert-is akken ma tella. Ihi tura amek ara nɛiwen iẓawaliyen, wigi yesɛan ul ɣef wayagi-nni, i wakken ad ten-slemden, i wakken ad sɛun information, i wakken amek ara sellken iman-nsen, amek ara sellken iman-nsen, amek ara qablen tudert. Xaṭer nekk sfalseɣ l'éducation, assinnen yelhan, yettheggi amdan i wakken ad iqabel tudert. I wakken ad ixdem, i wakken ad islunfu tikubbaniyin, ad créer les entreprises, i wakken ad yidir tudert yelhan. Ilaq amdan ilaq ad yettak azal i lxedma diɣen, ilaq amdan ad yidir s tidi n wenyir-is. S tidet akka, gma Samir. Dɣa, ayen i d-nesla ar gma-tneɣ Henrik, d ayen igerrzen s waṭas, d ayen i ɣ-yesselmaden yal ass, amek ilaq nezmer ad neddu di tudert-agi, amek nezmer, xaṭer netta inul i Ṛebbi wul-is, dɣa wid i d-isellen akk, zemmer Ṛebbi ad inal ulawen-nsen, ulawen-nwen, i wakken ad tqedcem fell-as, i wakken ayen tessnem ad s-tesseknem i wayeḍ, ayen i ilaqen ad t-nexdem, ad t-nexdem, i wakken ad nɛawen win yellan imaḥyaf, win i yenṭerren, win ixuṣṣen. Axaṭer ula netta d gma-tneɣ, ula netta yesɛa azal ameqqran. Akken sɛiɣ ayen yelhan, ilaq, neɣ akken tesɛiḍ ayen yelhan, ilaq ad nbudd ayen yelhan i wiyaḍ, nili d imdanen i yesfelliten ayen yelhan i wiyaḍ, d imdanen i yebɣan ad xedmen ayen yelhan i wiyaḍ, ad fken tudert-nsen d asfel ɣef wiyaḍ, lakk ɣef les générations i d-iteddun. Akkagi i nezmer ad nidir tudert yelhan, tudert i ileḥḥun seg ubrid n Ṛebbi, tudert n tidet, tudert i yessufuɣen ɣer talwit, lakk ɣer wayen yelhan. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi-nneɣ. Tanemmirt imi aɣ-d-tefkiḍ tameẓẓuɣt. Ar tikkelt nniḍen, ar tufat.